No, no, esaki ta e akuerdonan for di 10, 10, 10, kaminda gobièrnu di gabinete Schotte, mirando kuantu tabata e problema, manera tabata yam'é e kruissubsidie, ku e gobièrnu anterior tabata sòru pa tene prijs abou na pueblo. Anto esei a trese kuné a bin defisitnan kuantioso di kual no por a wòrdu pagá. Den e kuadro ei a bini ku e parti kaminda BTP ta kalkulá a base di e lokual ku Curoil kumpra, anto dado momento nan ta hasi e kalkulashon hinkando e ganashi di tantu e komersiante, e ganashi, e parti di gobièrnu den dje. Na momento ku nan tin tur esakinan, nan ta hasi un kálkulo, anto esei ta wòrdu hasi a base di invoice ku nan ta haña. Na esei ta e mihó palabra. Anto invoice ei ta pone e ta kana 2 luna atras, ke men efekto ku petroli a subi, baril di petroleo a subi, esaki nos a mira aki 2 luna, dado momento ke men ya kaba ta tuma nota ku ta tin un subida na inke den prijs, esaki a bin redundá kon 14, 15 sènt di subida. Por esaki den práktika e ehekushon di dje a bai, na mi ame, no a bai malu, pero e momento ku nan a ehekutá esaki, esaki a stroba ku por hasi e kálkulo. Por asina mes, si no ta tin nan, e prijsnan lo tabata dòbel mas haltu. Ke men esei ta e situashon awor ku nos tin den e pais. Kupo, krea kuponan di trabou lo yuda pa mas hende tin un entrada, anto asina ei komo famia bo por hasi algu, pero e situashon ta bai pone si ku e ta keda hopi fafelu pa ku e situashon ku nos ta den e momento.